Mokõi ára Páskua mbuja oñembovu ỹva oje'uha arete mboyve, pa'i ruvicha ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha oheka mba'éichapa omoñuhã kuaa Jesúspe omyakãsã haguã chupe, ha upéi ojuka. Oĩ he'íva. Anínte jajapo arete jave, ani ág̃a oñepu'ãmba ñanderehe. Jesús oĩ jave Betániape, Simón pe ijai karu vai va'ekue rógape, ha oguapy aja mesápe, og̃uahẽ peteĩ kuña oguerúva mba'yru henyhẽva mba'e ryakuã porã ha hepývagui. Ojoka pe mba'yru ha oñohẽ pe mba'e ryakuã porã Jesús akãre. Ha upépe oĩva ipochýva ha he'íva. Ma'erã piko ohundi rei pe mba'e ryakuã repyete? Ikatúva'erãmo'ã oñeme'ẽ tresciento pláta pehẽnguére, ha hepykuépe oñepytyvõ mboriahúvape. Ha oñe'ẽ vai hikuái upe kuñáre. Jesús katu he'i. Ma'erã piko péicha peñe'ẽ hese? Mba'e iporãva niko ko ojapóva cherehe. Mboriahukuéra niko oiko tapiáta pende apytépe ha ikatúta peipytyvõ peipytyvõséramo. Chéve katu ndachererekomo'ãi opa ára. Ko kuña ojapo pe ikatuva'ekue, omohyakuã porã che rete añeñotỹ mboyve. Añetehápe ha'e peẽme, mamo oñemyerakuãha rupi marandu porã yvy jerekuévo, oñemombe'úta avei ko kuña ojapova'ekue ha oikóta hese mandu'a. Judas Iscariote, peteĩ umi 12 Jesús remimbo'e kuérava, oho pa'i ruvicha kuéra rendápe oity haguã Jesúspe ipopekuéra. Ohendúvo upéva, ovy'a hikuái ha he'i ome'ẽtaha viru Júdaspe. Ha'e oñepyrũ oheka mba'éichapa oitýta Jesúspe ipopekuéra. Pe oñepyrũha árape arete oje'uhápe mbuja oñembovu'ỹva ha ojejukahápe ovecha Páskua rehegua, Jesús remimbo'ekuéra oporandu chupe. Moõpa reipota rombosako'i ndéve Páskua rembyarete hag̃ua? Upérõ omondo mokõi hemimbo'ekuérape he'ívo. Tapeho upe távape, upépe pejuhúta kuimba'e ogueraháva kambuchi y reheve. Tapeho hapykuéri, ha upe óga oikeha járape peje, Ore mbo'ehára oporandu, Mávapa pe koty ahasataha Páskua arete che remimbo'ekuéra ndive? Ha'e ohechaukáta peẽme koty guasu yvategua oĩmbámava, upépe pemoĩ ñandéve pe tekotevẽva. Umi hemimbo'ekuéra oho pe távape, ojuhu opa mba'e Jesús he'i haguéicha ha ombosako'i hikuái Páskua ombyarete hag̃ua. Ka'aru pytũvo og̃uahẽ Jesús hemimbo'ekuéra ndive. Okaru aja hikuái, Jesús he'i chupekuéra. Añetehápe ha'e peẽme, peteĩva pende apytégui chemoñuhãta hína. Upéva oguapy hesekuéra ha oñepyrũ oporandu chupe. Ndachéi mba'épa hína. Jesús he'i chupekuéra. Peteĩ peẽva imbuja pehẽngue omohe'õva che rembi'úpe, upéva che reitýta. Che, yvypóraicha aju va'ekue, amano va'erã voínte, he'iháicha Ñandejára Ñe'ẽ, ha tojererekóke pe che reitýva umi che rehe ija'e'ỹva pópe, iporãve va'erãmo'ã chupe ohecha'ỹ rire ára resa. Okaru aja hikuái, Jesús ohupi ipópe mbuja ha ome'ẽ rire ijaguyje Tupãme oipehe'ã chupekuéra ha he'i. Kóva hína che rete. Upéi ohupi ipópe mba'yru kaguy ja'uha ha ojeaguyje me'ẽ rire Tupãme ombohasa chupekuéra ha opavave ho'u. Upéi he'i chupekuéra. Kóva niko che ruguy omoañetéva Tupã ñe'ẽ me'ẽ, kóva hína che ruguy oñeñohẽva hetáre. Ha ha'e peẽme nda'umo'ãveimaha ko kaguy og̃uahẽ peve upe ára ha'u jeývo kaguy Tupã oisãmbyhyhápe. Opuraheipa rire hikuái oho yvyty Olivotýpe. Jesús he'i chupekuéra. Opavave peẽ che rejapa reíta ko pyharépe. Kóicha niko he'i Ñandejára Ñe'ẽme, Ajukáta pe ovecha rerekuápe ha umi ovecha isarambipa reíta. Aikove jeývo katu pombyaty jeýta Galiléape. Pedro he'i chupe. Jepe opavave nde reja rei, che ndorohejareimo'ãi. Jesús he'i chupe. Añetehápe ha'e ndéve, ko pyharépe voi, gállo osapukái mboyve nde eréta mbohapy jey ndacheikuaaiha. Pedro katu he'i chupe. Amano va'erã ramo jepe nendive ndaha'eichéne ndoroikuaaiha. Ha opavave he'i avei upéicha. Upéi Jesús oho hemimbo'ekuéra ndive peteĩ hendápe hérava Getsemaníme. Jesús he'i chupekuéra. Pepyta ko'ápe ha peguapy, che aháta añembo'e. Ha ogueraha Pedro, Santiago ha Juánpe, ha tuicha oñembyasy ha ojepy'apy. Ha he'i chupekuéra. Ñembyasy che jukátava niko che jopy, pepyta chendive ko'ápe ha ani peke. Ha Jesús oho tenondevemi, oñesũ omboja peve isyva yvýre ha ojerure Tupãme ikatútaramo ombohasa haguã chugui pe mba'e pohýi oúva hína. Iñembo'épe he'i. Abba, che Ru, ndéve niko opa mba'e ikatu, embohasa che hegui ko ñembyasy tuichaite. Opáichavo, anítei oiko pe che aipotáva, pe nde reipotávante toiko. Upéi ou jey umi hemimbo'ekuéra oĩháme ha ojuhu chupekuéra oke hína. He'i Pédrope. Simón, reke piko reína? Sapy'amínte jepe piko ndaikatúi reime reke'ỹre? Ani peke ha peñembo'e ani hag̃ua mba'eve pende py'ara'ã. Aikuaa pejaposeha iporãva, pende rete katu ikangy. Ha oheja jey chupekuéra upépe ha oho oñembo'e oñembo'éma hagueichaite. Ou jeývo ojuhu hemimbo'ekuéra okepa. Hopehýigui umi hesa oñemboty reipa chuguikuéra, ha ndoikuaái mba'épa he'íta chupe hikuái. Mbohapy jevyha ou jeývo he'i chupekuéra. Pekénte gueteri piko hína, ko'ág̃a niko og̃uahẽma chéve, yvypóraicha aju va'ekue che reitývo ñuhãme iñangaipáva. Pepu'ã jaha, péina oúma pe che reitýtava ñuhãme. Jesús oñe'ẽ aja gueteri hína, Judas, peteĩ umi 12 Jesús remimbo'ekuérava og̃uahẽ sapy'a. Heta umi hendive oúva kyse puku ha yvyra ipópekuéra. Ombou chupekuéra umi pa'i ruvicha, Moisés rembiapoukapy mbo'eha ha myakãhára kuéra. Judas, pe oitýtava Jesúspe ñuhãme he'i umi hendive oúvape. Upe che ahetũva amomaiteívo, upéva hína, upéva pemyakãsã. Ha oñemboja Jesús rendápe ha he'i chupe. Mbo'ehára! Ha ohetũ chupe. Upévo umi kyse puku ipópe ou va'ekue oñemboja Jesús rehe omyakãsã chupe ha ogueraha. Peteĩ upépe oĩva katu ohekýi kyse ha oity pa'i guasu rembiguái peteĩre ha onambi'o chupe. Ha Jesús oporandu chupekuéra. Ma'erã piko kyse puku ha yvyra pende pópe peju che myakãsã hag̃ua mondahárõ guáicha che? Opa árape niko aguapýva pende apytépe tupaópe, ha upépe nachemyakãsãi. Opa ko'ã mba'e ojehu hína oiko hag̃ua hekoitépe Ñandejára Ñe'ẽme he'íva. Upévo hemimbo'ekuéra ohejapa Jesúspe ha okañymba hikuái. Peteĩ mitãrusu katu savanámente oñeñuãva oho hapykuéri, kóvare ipojái hikuái. Ha'e katu opoi pe savanágui ha okañy opívo. Ogueraha hikuái Jesúspe pa'i guasu renondépe ha oñembyatypa pa'i ruvicha kuéra, myakãhára ha Moisés rembiapoukapy mbo'eha kuéra. Pedro katu mombyry guive oho hapykuerikuéra oike pa'i guasu róga korapy peve. Upépe oike ha opyta oguapy umi ñorãirõhára tupao pegua apytépe, ojepe'e tataypýpe. Ha umi pa'i ruvicha ha myakãhára kuéra opáichavo oheka omoĩ vai haguã Jesúspe. Ha upevakuére Jesús ojejuka haguã. Opáichavo ndojuhúi hikuái mba'eve. Heta ramo jepe umi oúva ha ijapu hese ojoavypa oñondive. Oĩ opu'ãva ha omoñe'ẽnguéva chupe he'ívo. Ore rohendu va'ekue he'íramo, Mbohapy árape niko aitýne pe tupao omopu'ã va'ekue yvypóra, ha mbohapy arahápe amopu'ã jeýne. Upéicharõ jepe ko'ãva noĩri oñoñe'ẽme. Upépe pe pa'i guasu opu'ã opavave apytégui ha he'i Jesúspe. Mba'eve piko ndeeremo'ãi? Nderehendúi piko mba'épa he'i nderehe hikuái? Jesús katu okirirĩnte ha nde'íri mba'eve. Upépe pe pa'i guasu oporandu jey chupe. Nde piko hína pe Mesías, Tupã imarangatúva ra'y? Jesús he'i chupe. Che ha'e, ha pecherecháta chéve yvypóraicha aju va'ekue, aguapýramo pe ipu'akapáva akatúape ha ajúramo arai ári yvágagui. Upéva ohendúvo pe pa'i guasu omondoro ijao ha he'i. Nañaikotevẽvéima avavére he'i va'erã ñandéve mba'eve. Pehendúma niko pe he'íva Tupãre. Mba'épa peje jajapo va'erã hese? Ha opavave he'i hembiapo vaiha ha omano mante va'erãha. Ha oĩ oñepyrũva ondyvu hese, ohesa jokua ha oinupã he'ívo. Máva piko upe ne nupãva? Ha umi ñorãirõhára tupao pegua ohovapete chupe. Pedro oĩ hína pe korapýpe, ou peteĩ kuña pa'i guasu rembiguáiva. Ha ohechávo Pédrope ojepe'éva hína tataypýpe, opyta oma'ẽ hese ha he'i chupe. Nde niko reiko va'ekue avei Jesús Nazaretgua ndive. Pedro he'i. Ndaikuaái upe eréva térã mávarepa reñe'ẽ reína. Ha osẽ okápe, upévo gállo osapukái. Pe kuña ohecha jey Pédrope ha he'i umi upépe oĩvape. Éi, kóva hína peteĩ ha'ekuérava. Pedro katu he'i jey nahaniriha. Upe riremínte umi upépe oĩva he'i jey Pédrope. Ah, nde niko hína peteĩ ha'ekuérava, Galileagua avei niko nde. Upépe Pedro oñe'ẽ vai ha he'i. Tupã rérare ha'e peẽme ndachejapoiha, ndaikuaái upe kuimba'e peẽ peñe'ẽha. Ha upe javete oñehendu jey gállo osapukái. Upépe Pedro imandu'a Jesús he'i hague chupe. Pe gállo osapukái mokõiha mboyve, nde eréta ndacheikuaaiha mbohapy jey. Pedro osẽ okápe ha hasẽ soro.